Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yasman, Ketua Himpunan Seniman Babiola Sumatera Barat, menghimbau kepada seluruh lapisan masyarakat agar bisa bersama-sama mentaati aturan pemerintah supaya kita terhindar dari penyebaran virus corona atau COVID-19. Ayo bersama kita bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam anak tanya lima lunggu malam di dalam anak tanya majala kawan masuk sangawa uriklah majala kawan masuklah bakiklah kamano lakabalagan tuangai aduh ya labagoncang dek virus corona antala bak mano kini kasudahlah virus corona
lababayo lapirus corona isilah dunia oh mama nalabalagon anta ujian busana latuan laang alai puaso kamaswa osobat bencana ladang Allahu ala ilala ya Allahu tanam letak budusana tapi diambil sado malah panjangnya sajak dahulu rusana sampai kini iko virus paling babang ayo otuene Katanjuang ladan bulia katanjuang malite dan tantang jemangatan saja mulu pak idui di kampung ikut cobaan nan mematikan Tuhan iko dan virus melana baru pulo namanya COVID-19 balik merangkui banyak nyawa manusia. Yo harus waspada lalai badan kita danga anjuran jale-jale nan datangnya dari pemerintah dusana lara badan pandan melatapi sawah condongnya
dan bagian kamu dia anak dan palo banda diambil lalu dilangisi. Lah banyak berita koma kita danga ditonton lai dalam TV. Bahaya virus corona ndak sakit manusia nan hati ya Tuhan. Na orang jo dari malah dan palo banda mandi baranang malah ketapian. Lah berbagai upaya pemerintah boleh selamat masa dari virus pengembangan dusana batang pandan meladan kalau nyuraba baduri sampai ke ujungnya nan pengembangan virus corona basalam-salaman. Capek pindahnya kalau karaya dan pai mandi lataan baju meladen hati batu indari ladusana dulu berami-rami sabab iko virus paling batangamu dusana bajanjang lepas sama sungai tunu kadai baliri tapi jalan di belakang bakadai lalangan lagi teliti koma baru bertamu pengembangannya jo barami-rami masarato dan bersalam-salaman kita nan banyak menjagonya dosana tabang laburuang maladan si baraba malayok tabang malakati ulun sudah membubuangnya tinggi-tinggi inggok meranda dan masuk sawah. Ikuti anjuran malah pemerintah rajin mencuci tangan pakai sabun, makan makanan bagi sisa rato coba olahraga Tuhan dalam bangsat malah penyakit tibo raso-raso zaman moneter boleh terhindar dosana badan kita jangan lupa memakai masker. Dosana
ka bukit tinggi, bukit tinggi. Mandaki dangari padang panganjang diadokan penyemprotan rumah tio hari buli masyarakat tuan. Maraso sangang lusana kasawa obu ye kasawanan di ladang abang tanam lado dangala anjuran pemerintah diam di dalam rumah ayo dusana tabangnya tinggi hingga kabatang sia dilu manasuk bunga dena pagi-pagi dek COVID-19 balik mode kini marato lusana di tanah rantau cinta tadagana jonagari nakan wangi kadang taruh dena di tengah ladang raba manipu demae batang dari marato rarantau kana pulang kampung pobilo lemah kata jalia dekan wangi omande ya lale
tapi banda nalai nyoba jalan kang aki malompek langalu kasubang arang ande ulah opi terus korongona tadaga langai jonagari tapi ba apa mae dagang kapulang landekan luangai nakasurau bu dia kasurau nakasurau dan pak imang ngaji pulangnya jangan le sanjo kawatan banaodi tanah rantau ekonomi bananan mati kok kapulang dilarang lodekan wangi omande layang-layang tabang melayang inggo kabatang melasian di lau sudatu tabang membubuang basabab tuma dilarang pulang bukannya banci karang rantau mainge dusana nandikan condong batang meladen kini si ilalang condongnya dan ketapi sawah sulasi banyak mati bagi rantau nalata dorong pulang harus isolasi dulu dalam rumah sekurang-kurangnya sampai balik hari tuanai gara-gara meladen virus corona lah banyak tuma urang namati pemakamannya babayo pulo sabananya harapan dari tuma pemerintah Ramadan di kampung kita bersama-sama yo tapi maiko nanta jadi mangko dilarang samantara Tuhan tapi seketiknya nambah bandakan layang-layang joden tabang malayang inggo kabatang kayu waru yo tapi seketiknya nambah bukan lajali Ramadan laka datang dapet pulang ladusana dilarang lapulo kok nak
orang dan dari melapadang tempat nak mudik ke kota Kandis jalannya babelok pulau. Baik pemerintah, baik kami masyarakat mengucapkan ribuan terima kasih kepada tim medis Nalaba Karajo sabantuan dari melaban rasa karaya nyepai mandi-mandi oti medis bakal aja bersusah payah supaya selamat anak negari tuanai. Sungai liku malah balainya Jumat, raminya saja malah mulai pagi, tapi jalannya bakadai lado. Iko keluhan lalainya masyarakat, ekonomi banana lah mati. Anak mami minta makan yupai. Ya kami baliknya malah ayaji ya talata malah dan didakok simpang ado jembatan di baliknya. Ekonomi bana pae nalamati puaso jorayo laka datang. Kami lah di dalam apa rumah saja pae. Dari malah bandara Sulasi tumadan di dalam koto ureknya ambun baraselo. Kok dietong lo nasib kami peseni Pak Babiola. Job di tangan lah gagal kasadonyo. Yo anak meminta makan yo Pak Nalia karai mandi-mandi ndak mandi Pak mabasuh muka pariu aja apa Pak kadi isi yo barale tu bana nanda ado yo Pak kadang taruh dan di padang tabe. O daun manyulai kasu barang jo jatuh batimpo sularonyo. O kami arok bananyo Pak mencari duit di rumah rang barale barami-rami banana balarang kaba apo utuang tukang biola koyo Pak kok kapasa dan mulia kapasa o kapasanya kama balilado kok kaditantang lo aturan pemerintah kami takui lo kabadoso. Kudo patah malah bendila patah manambang udiek malah dan batang kape panumpangnya anak sungai nyalo samo badoa kita kapado tuan ala capek lailang COVID-19 balik tak talok laila oh apa lala mojo iko